Сегодня Всемирный день охраны окружающей среды. К этой дате на разрезе Майрыкский компания «Колстар» приурочили экскурсию представительницы Лиги хакасских женщин «Алтынай». Целью поездки на угольное предприятие было не просто посмотреть на процесс добычи угля, но и убедиться в том, что при грамотном подходе к производству вред экологии практически исключён. Репортаж Натальи Гармашовой. Представительницы общественной организации «Лига хакасских женщин Алтынай» на угольных предприятиях прежде никогда не были. А потому первое, что впечатлило всех, это масштабы производства. Большой карьер увидели со смотровой площадки, и сразу заинтересовало качество грунтовой воды, которая идёт с карьера. Как оборотом идёт эта вода? Вот видите, вон стоят вот вагончики. Да. Это там насосная станция. Насосом воду мы по трубам качаем до прудов-отстойников. Мы сейчас до них тоже доедем. Пруды являются частью комплекса по очистке карьерных вод. Перед отстойниками установлено оборудование, которое подаёт в трубы специальный реагент. Он отделяет примеси, они оседают на дне прудов, очищенная же вода остаётся на поверхности. Ну вот видите. Она чистая питьевая вода, я вам... Понюхайте. Ужас. Дай понюхаю. Понюхайте. Попробуйте, я ж не обманываю. Давай я тоже попью. Природная чистая вода абсолютно. Очищенная вода по трубам поступает в протоку реки Абакан. Качество соответствует питьевым нормам. Это подтверждают регулярные лабораторные тесты. Более того, на озере Турпанье регулярно сидят рыбаки. Ещё одним пунктом остановки в рамках экскурсии стали ремонтные боксы. Здесь приводят в порядок крупногабаритную технику площади сотни квадратных метров. Актуальным оказался вопрос, как их отапливать. У нас котельной на предприятии нет. Всё отопление идёт за счёт вот электричества, за счёт современных технологий. Это инфракрасные обогреватели. В финале фото около огромного БелАЗа на память и снова в путь, уже к смотровой площадке с видом на погрузочный пункт. Уголь везут только по железной дороге. И это ещё один важный фактор защиты окружающей среды. Не разрушаются автомобильные дороги, нет выбросов в атмосферу, экскурсанты впечатлены. Я работаю в школе. Есть что рассказать теперь детям даже, маленьким. Даже сейчас вот это всё сфотографировала, как добывают уголь, как промывают, как очиститель вот эту воду нам показали. Поделюсь впечатлениями этими с ребятишками. Народ-то тут в шоке, что затапливают деревни, что тут такое творится, что вот экология очень нарушается. Я сорвала травинки, трава абсолютно без пыли, ну, скажем, без угольной пыли. Чистое производство. Порадовала экскурсантов и открытость в общении представителей предприятий, и доступность информации о разрезе, и главное, это реальная возможность гармоничного существования производства и окружающей среды. Наталья Гармашова, Антон Новожилов, «Вести», Хакасия.